Embrace the journey, every step counts. Rangkulah perjalanan, setiap langkah berarti. Speak your truth, let your voice be heard. Ucapkan kebenaranmu, biarkan suaramu terdengar. Discover your strength, it's within you. Temukan kekuatanmu, itu ada dalam dirimu. Learn with joy, grow with purpose. Belajarlah dengan gembira, bertumbuh dengan tujuan. Ask questions, unlock understanding. Ajukan pertanyaan, buka pemahaman. Be brave, try new things always. Jadilah berani, coba hal baru selalu. Listen closely, you will understand more. Dengarkan baik-baik, Anda akan lebih mengerti. Small progress, big achievement over time. Kemajuan kecil, pencapaian besar seiring waktu. Connect with locals, feel the culture. Berhubungan dengan penduduk lokal, rasakan budayanya. Don't fear mistakes, they teach you. Jangan takut salah, itu mengajarkanmu. Celebrate small wins, they add up. Rayakan kemenangan kecil, itu bertambah. Be patient with yourself, learning takes time. Bersabarlah pada dirimu sendiri, belajar butuh waktu. Your effort matters, keep going forward. Usahamu berarti, teruslah maju. Enjoy the process, it's a unique experience. Nikmati prosesnya, ini pengalaman unik. Practice daily, fluency will follow. Berlatihlah setiap hari, kelancaran akan mengikuti. Be curious, explore the language. Jadilah penasaran, jelajahi bahasanya. Trust your intuition, it guides you well. Percayai intuisimu, itu membimbingmu dengan baik. You are capable, more than you know. Anda mampu, lebih dari yang Anda tahu. Every conversation is a learning chance. Setiap percakapan adalah kesempatan belajar. Seek understanding, not just perfection. Carilah pemahaman, bukan hanya kesempurnaan. Believe in your progress, it's real. Percayalah pada kemajuanmu, itu nyata. Stay motivated, find your passion. Tetap termotivasi, temukan gairahmu. Share your story, connect deeply. Bagikan ceritamu, terhubung secara mendalam. Try speaking, even if imperfectly. Cobalah berbicara, meskipun tidak sempurna. Your unique perspective enriches others. Perspektif unikmu memperkaya orang lain. Embrace challenges, they build resilience. Rangkulah tantangan, mereka membangun ketahanan. Find joy in the details, notice them. Temukan kegembiraan dalam detail, perhatikan mereka. Communicate your needs, be understood. Komunikasikan kebutuhanmu, agar dimengerti. Adapt and overcome, you are strong. Beradaptasi dan atasi, Anda kuat. Discover beauty in everyday speech. Temukan keindahan dalam ucapan sehari-hari. Be present, absorb the surroundings. Hadirilah, seraplah sekelilingmu. Your willingness to try is key. Kemauanmu untuk mencoba adalah kuncinya. Build bridges with words, connect lives. Bangun jembatan dengan kata-kata, hubungkan kehidupan. Open your mind, welcome new ideas. Buka pikiranmu, sambut ide-ide baru. Immerse yourself, let the language flow. Benamkan dirimu, biarkan bahasa mengalir. Seek clarity, ask for repetition. Cari kejelasan, minta pengulangan. Your voice has value, share it. Suaramu bernilai, bagikanlah. Enjoy the small victories, they empower. Nikmati kemenangan kecil, itu memberdayakan. Be a lifelong student, always learning. Jadilah pelajar seumur hidup, selalu belajar. Trust the process, growth is inevitable.
Percayalah pada prosesnya, pertumbuhan itu pasti. Embrace the journey, every step counts. Rangkulah perjalanan, setiap langkah berarti. Speak your truth, let your voice be heard. Ucapkan kebenaranmu, biarkan suaramu terdengar. Discover your strength, it's within you. Temukan kekuatanmu, itu ada dalam dirimu. Learn with joy, grow with purpose. Belajarlah dengan gembira, bertumbuh dengan tujuan. Ask questions, unlock understanding. Ajukan pertanyaan, buka pemahaman. Be brave, try new things always. Jadilah berani, coba hal baru selalu. Listen closely, you will understand more. Dengarkan baik-baik, Anda akan lebih mengerti. Small progress, big achievement over time. Kemajuan kecil, pencapaian besar seiring waktu. Connect with locals, feel the culture. Berhubungan dengan penduduk lokal, rasakan budayanya. Don't fear mistakes, they teach you. Jangan takut salah, itu mengajarkanmu. Celebrate small wins, they add up. Rayakan kemenangan kecil, itu bertambah. Be patient with yourself, learning takes time. Bersabarlah pada dirimu sendiri, belajar butuh waktu. Your effort matters, keep going forward. Usahamu berarti, teruslah maju. Enjoy the process, it's a unique experience. Nikmati prosesnya, ini pengalaman unik. Practice daily, fluency will follow. Berlatihlah setiap hari, kelancaran akan mengikuti. Be curious, explore the language. Jadilah penasaran, jelajahi bahasanya. Trust your intuition, it guides you well. Percayai intuisimu, itu membimbingmu dengan baik. You are capable, more than you know. Anda mampu, lebih dari yang Anda tahu. Every conversation is a learning chance. Setiap percakapan adalah kesempatan belajar. Seek understanding, not just perfection. Carilah pemahaman, bukan hanya kesempurnaan. Believe in your progress, it's real. Percayalah pada kemajuanmu, itu nyata. Stay motivated, find your passion. Tetap termotivasi, temukan gairahmu. Share your story, connect deeply. Bagikan ceritamu, terhubung secara mendalam. Try speaking, even if imperfectly. Cobalah berbicara, meskipun tidak sempurna. Your unique perspective enriches others. Perspektif unikmu memperkaya orang lain. Embrace challenges, they build resilience. Rangkulah tantangan, mereka membangun ketahanan. Find joy in the details, notice them. Temukan kegembiraan dalam detail, perhatikan mereka. Communicate your needs, be understood. Komunikasikan kebutuhanmu, agar dimengerti. Adapt and overcome, you are strong. Beradaptasi dan atasi, Anda kuat. Discover beauty in everyday speech. Temukan keindahan dalam ucapan sehari-hari. Be present, absorb the surroundings. Hadirilah, seraplah sekelilingmu. Your willingness to try is key. Kemauanmu untuk mencoba adalah kuncinya. Build bridges with words, connect lives. Bangun jembatan dengan kata-kata, hubungkan kehidupan. Open your mind, welcome new ideas. Buka pikiranmu, sambut ide-ide baru. Immerse yourself, let the language flow. Benamkan dirimu, biarkan bahasa mengalir. Seek clarity, ask for repetition. Cari kejelasan, minta pengulangan. Your voice has value, share it. Suaramu bernilai, bagikanlah. Enjoy the small victories, they empower. Nikmati kemenangan kecil, itu memberdayakan. Be a lifelong student, always learning. Jadilah pelajar seumur hidup,
selalu belajar. Trust the process, growth is inevitable. Percayalah pada prosesnya, pertumbuhan itu pasti. Embrace the journey, every step counts. Rangkulah perjalanan, setiap langkah berarti. Speak your truth, let your voice be heard. Ucapkan kebenaranmu, biarkan suaramu terdengar. Discover your strength, it's within you. Temukan kekuatanmu, itu ada dalam dirimu. Learn with joy, grow with purpose. Belajarlah dengan gembira, bertumbuh dengan tujuan. Ask questions, unlock understanding. Ajukan pertanyaan, buka pemahaman. Be brave, try new things always. Jadilah berani, coba hal baru selalu. Listen closely, you will understand more. Dengarkan baik-baik, Anda akan lebih mengerti. Small progress, big achievement over time. Kemajuan kecil, pencapaian besar seiring waktu. Connect with locals, feel the culture. Berhubungan dengan penduduk lokal, rasakan budayanya. Don't fear mistakes, they teach you. Jangan takut salah, itu mengajarkanmu. Celebrate small wins, they add up. Rayakan kemenangan kecil, itu bertambah. Be patient with yourself, learning takes time. Bersabarlah pada dirimu sendiri, belajar butuh waktu. Your effort matters, keep going forward. Usahamu berarti, teruslah maju. Enjoy the process, it's a unique experience. Nikmati prosesnya, ini pengalaman unik. Practice daily, fluency will follow. Berlatihlah setiap hari, kelancaran akan mengikuti. Be curious, explore the language. Jadilah penasaran, jelajahi bahasanya. Trust your intuition, it guides you well. Percayai intuisimu, itu membimbingmu dengan baik. You are capable, more than you know. Anda mampu, lebih dari yang Anda tahu. Every conversation is a learning chance. Setiap percakapan adalah kesempatan belajar. Seek understanding, not just perfection. Carilah pemahaman, bukan hanya kesempurnaan. Believe in your progress, it's real. Percayalah pada kemajuanmu, itu nyata. Stay motivated, find your passion. Tetap termotivasi, temukan gairahmu. Share your story, connect deeply. Bagikan ceritamu, terhubung secara mendalam. Try speaking, even if imperfectly. Cobalah berbicara, meskipun tidak sempurna. Your unique perspective enriches others. Perspektif unikmu memperkaya orang lain. Embrace challenges, they build resilience. Rangkulah tantangan, mereka membangun ketahanan. Find joy in the details, notice them. Temukan kegembiraan dalam detail, perhatikan mereka. Communicate your needs, be understood. Komunikasikan kebutuhanmu, agar dimengerti. Adapt and overcome, you are strong. Beradaptasi dan atasi, Anda kuat. Discover beauty in everyday speech. Temukan keindahan dalam ucapan sehari-hari. Be present, absorb the surroundings. Hadirilah, seraplah sekelilingmu. Your willingness to try is key. Kemauanmu untuk mencoba adalah kuncinya. Build bridges with words, connect lives. Bangun jembatan dengan kata-kata, hubungkan kehidupan. Open your mind, welcome new ideas. Buka pikiranmu, sambut ide-ide baru. Immerse yourself, let the language flow. Benamkan dirimu, biarkan bahasa mengalir. Seek clarity, ask for repetition. Cari kejelasan, minta pengulangan. Your voice has value, share it. Suaramu bernilai, bagikanlah. Enjoy the small victories, they empower. Nikmati kemenangan kecil, itu memberdayakan.
Be a lifelong student, always learning. Jadilah pelajar seumur hidup, selalu belajar. Trust the process, growth is inevitable. Percayalah pada prosesnya, pertumbuhan itu pasti. Embrace the journey, every step counts. Rangkulah perjalanan, setiap langkah berarti. Speak your truth, let your voice be heard. Ucapkan kebenaranmu, biarkan suaramu terdengar. Discover your strength, it's within you. Temukan kekuatanmu, itu ada dalam dirimu. Learn with joy, grow with purpose. Belajarlah dengan gembira, bertumbuh dengan tujuan. Ask questions, unlock understanding. Ajukan pertanyaan, buka pemahaman. Be brave, try new things always. Jadilah berani, coba hal baru selalu. Listen closely, you will understand more. Dengarkan baik-baik, Anda akan lebih mengerti. Small progress, big achievement over time. Kemajuan kecil, pencapaian besar seiring waktu. Connect with locals, feel the culture. Berhubungan dengan penduduk lokal, rasakan budayanya. Don't fear mistakes, they teach you. Jangan takut salah, itu mengajarkanmu. Celebrate small wins, they add up. Rayakan kemenangan kecil, itu bertambah. Be patient with yourself, learning takes time. Bersabarlah pada dirimu sendiri, belajar butuh waktu. Your effort matters, keep going forward. Usahamu berarti, teruslah maju. Enjoy the process, it's a unique experience. Nikmati prosesnya, ini pengalaman unik. Practice daily, fluency will follow. Berlatihlah setiap hari, kelancaran akan mengikuti. Be curious, explore the language. Jadilah penasaran, jelajahi bahasanya. Trust your intuition, it guides you well. Percayai intuisimu, itu membimbingmu dengan baik. You are capable, more than you know. Anda mampu, lebih dari yang Anda tahu. Every conversation is a learning chance. Setiap percakapan adalah kesempatan belajar. Seek understanding, not just perfection. Carilah pemahaman, bukan hanya kesempurnaan. Believe in your progress, it's real. Percayalah pada kemajuanmu, itu nyata. Stay motivated, find your passion. Tetap termotivasi, temukan gairahmu. Share your story, connect deeply. Bagikan ceritamu, terhubung secara mendalam. Try speaking, even if imperfectly. Cobalah berbicara, meskipun tidak sempurna. Your unique perspective enriches others. Perspektif unikmu memperkaya orang lain. Embrace challenges, they build resilience. Rangkulah tantangan, mereka membangun ketahanan. Find joy in the details, notice them. Temukan kegembiraan dalam detail, perhatikan mereka. Communicate your needs, be understood. Komunikasikan kebutuhanmu, agar dimengerti. Adapt and overcome, you are strong. Beradaptasi dan atasi, Anda kuat. Discover beauty in everyday speech. Temukan keindahan dalam ucapan sehari-hari. Be present, absorb the surroundings. Hadirilah, seraplah sekelilingmu. Your willingness to try is key. Kemauanmu untuk mencoba adalah kuncinya. Build bridges with words, connect lives. Bangun jembatan dengan kata-kata, hubungkan kehidupan. Open your mind, welcome new ideas. Buka pikiranmu, sambut ide-ide baru. Immerse yourself, let the language flow. Benamkan dirimu, biarkan bahasa mengalir. Seek clarity, ask for repetition. Cari kejelasan, minta pengulangan. Your voice has value, share it. Suaramu bernilai, bagikanlah. Enjoy the small victories, they empower.
Nikmati kemenangan kecil, itu memberdayakan. Be a lifelong student, always learning. Jadilah pelajar seumur hidup, selalu belajar. Trust the process, growth is inevitable. Percayalah pada prosesnya, pertumbuhan itu pasti. Embrace the journey, every step counts. Rangkulah perjalanan, setiap langkah berarti. Speak your truth, let your voice be heard. Ucapkan kebenaranmu, biarkan suaramu terdengar. Discover your strength, it's within you. Temukan kekuatanmu, itu ada dalam dirimu. Learn with joy, grow with purpose. Belajarlah dengan gembira, bertumbuh dengan tujuan. Ask questions, unlock understanding. Ajukan pertanyaan, buka pemahaman. Be brave, try new things always. Jadilah berani, coba hal baru selalu. Listen closely, you will understand more. Dengarkan baik-baik, Anda akan lebih mengerti. Small progress, big achievement over time. Kemajuan kecil, pencapaian besar seiring waktu. Connect with locals, feel the culture. Berhubungan dengan penduduk lokal, rasakan budayanya. Don't fear mistakes, they teach you. Jangan takut salah, itu mengajarkanmu.